Horas ma di hita saluhutna. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di punguanta Parsadaan Ualu Turpuk Raja Silahisabungan na marhojaan tu Silalahi Nabolak na adong di Propinsi Banten on. Ia sadari on topik na naeng sibahasonta i ma bagas riperipe. Dia do lapatan ni i? Alani tabege ma panorangion sian narasumberta, i ma sian Amang Tua R. Sialoho Ompung Depan. Alani partingkian on dipinasahat ma tu hamu damang. Boti ma, mauliate. Horas ma di hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan siualu turpuk na marhojaan tu Silalahi Nabolak. Horas. Hombar tu materi na dipasahat ni amanta prolog nangkin i ma bagas riperipe. Ya. Riperipe. Di hamu amang andorang so tabahas tu na mangihut, jumolo jolo taantusi aha do pangantusion hata riperipe, jala aha do hata manang kebalikan ni riperipe. Ate. Hata riperipe artini on i ma kongsi. Manang milik bersama. Nah, milik bersama. Manang boi dohonon kebersamaan. Ya, kebersamaan, ate. I ma molo goarna riperipe. Nah, asing ni riperipe, adong istilah pangumpolan. Pangumpolan on artina milik parsahalakan. Parsahalakan. Manang perorangan. Perorangan molo bahasa Indonesia. Alani i do. Ya. Oh ya. Ya. Alani i do parjotjot do tabege angka hata na tuatua, tona ni angka na tuatua na mandok: Unang dibaen hamu riperipe gabe pangumpolan. Nah, mulak tu sahali nai, tona ni na tuatua parjotjot do tabege na mandok: Unang tabaen riperipe gabe pangumpolan. Na marlapatan do i on, unang tabaen milik bersama lomo-lomo gabe milik pribadi. On ma na jotjot tabereng na masa. Ate? Alani do tangkas ditonahon angka na tuatua, tarlobi na tuatuanta tu hita angka ianakhonna: Unang dibaen hamu riperipe gabe pangumpolan. Nah, tarlobi di tongatonga ni angka na markeluarga, jabu parsaktian, gabe olo dijual sasahalak kan, ujungna gabe ujungna kan partoktangan do, ai milik bersama do i. Hape adong na bertindak, manang na menyalahgunakan, menyalahgunahon, gabe dijual, gabe persoalan. Ada jabu i on, i ma jabu riperipe. Gabe dibaen gabe jabu pangumpolan. Nah, alani di hita halak Batak na jolo, adong do istilah bagas riperipe. Bagas riperipe didokkon ma on Molo bahasa na jolo, bahasa Indonesia, jabu kongsi, rumah kongsi, rumah bersama. Nah, tarbalga ma sian jabu na biasa. Biasana, jolo mangkatai do, adong sada kesepakatan sian anggota keluarga i, ise ma na tinggal di jabu bona, ise ma na tinggal di jabu soding, ise ma na tinggal di jabu suhat, jala ise ma na tinggal di jabu tampar piring. Ate. Biasana olo do sada jabu i diingani opat keluarga. Opat keluarga, alai dengan sada kesepakatan ma. Ise ma na tinggal di jabu bona, ise na tinggal di jabu suhat, ise na tinggal di jabu soding, jala ise na tinggal di jabu tampar piring. Molo nunga adong sada kesepakatan, baru ma ditumpan, dipajongjong jabu i non. Alai dengan catatan, ndang dibatasi, ulakhon sonari ndang dibatasi sekat-sekat. Ndang i do. Dibatasi dohot aturan, patik dohot uhum. I do batas ni angka ruangan-ruangan i. Jala betul-betul saling menghargai. I ma hebat ni aturan ni ompunta sijolo-jolo tubu. Molo tabereng do nuaeng di jaman na serba materialistis on, jabu markamar-kamar, ndang i do, margombot dope, alai sai adong do angka pelanggaran-pelanggaran moral. Ompunta na jolo ndang adong dibatasi sekat, alai dibatasi dohot sekat berupa poda, uhum, tona, ndang i do, patik. I do, ndang adong. Hira na so hea do habegean adong angka pelanggaran-pelanggaran. Ate, betul-betul do saling menghargai. Sada ama menghargai inanta ni halak, manang anggi boruna, manang angkang boruna, ndang i do, betul-betul do saling menjaga, saling menghargai. I ma, ate, i ma bagas ripe-ripe, goarna artinya jabu kebersamaan. Jala status ni on pe gabe jabu ripe-ripe on, di na mangingani, ndang adong boi. Jadi ndang boi guru dok dison, ndang boi hata ni sasahalak dison. Jadi aturan na marlaku dison i ma aturan ni bagas ripe-ripe, aturan main na i. On songon on, on songon on, on songon on, asa denggan na mangingani bagas i. I ma ate. Nah, di hita amang, ndang i do, adong do jabu inganan ni pamujian partonggoan tu Debata. Molo na jolo, Mulajadi Nabolon ate. Mulajadi Nabolon. I do, molo jaman parmalim didokkon Mulajadi Nabolon, jabu partonggoan. Molo nuaeng on, ya, mamuji Debata. Mamuji Debata. Debata. Nah, didokkon ma on bagas joro. I do kan sampe nuaeng on pe didokkon do bagas joro. I do kan istilah. Nuaeng on kan bagas joro ni Debata. I do kan unsur kebersamaan do i do, di na laho mamuji Debata. Iya. I do, didokkon ma bagas joro. Masalah da? On ma jabu pamujion tu Debata. Molo na jolo, Mulajadi Nabolon, molo nuaeng on, iya, didokkon ma Debata, ate. Nah, adong istilah nuaeng didokkon gareja, ate. Molo di bahasa Batak ndang gareja, ndang adong. Jadi sada do i, bagas joro. I do bahasa aslina, bagas joro ni Debata, inna kan, berarti Debata ma na maringanan disi. Molo didokkon bagas joro ni Debata, adong dope sibolis disi te? Adong do. Tetap do. Godang, godang. Adong do disi. Aturanna do molo nunga didokkon bagas joro ni Debata, ndang adong be sibolis. Ruang do, ruang. Alani Debata do na menciptahon. Oh, i do te. Alai bagas joro te. Oh, sangat banyak te. Oke, i ma. Nah, molo bagas inganan ni pangarapoton, tarsongon partokoan, jabu partokoan, na jolo, ndang i do, didokkon ma on tari sopo. Tari. Tari sopo. Jadi molo jabu tari sopo on, somalna marjabu alai ndang mardingding on. Ai ndang do halak na hundul disi. Ndang adong mardingding. I do kan, iboto amang uda do i kan, songon i kan, nah kan. Padepokan. Nah, molo dison didokkon padepokan, inda. I do jabu alai ndang mardingding. Jadi inganan ni angka rapat ma on. Molo didokkon gazebo, saur ma tong i? Gazebo, ndang pola huboto. Gazebo, rumah sopo inna, alai tari sopo ma goarna, ndang i do, i ma angka jabu na laho marrapot angka raja-raja, manang angka pangitua-pangitua ni huta, jala balga do i, ndang mardingding, molo tabereng di Bakkara, adong do tari sopo disi non, i ma molo marrapot angka raja-raja disi, angka ulubalang. I ma goarna tari jabu, tari sopo ate. Tarsongon i ma angka goar-goar ni jabu ripe-ripe di hita Batak na jolo ate. Ate tung adong, ate. Na hurang tangkas partingkian on dipasahat tu hamu angka amanami. Marhite-hite annon hita na rap pangantusion angka pangantusionta, pamorahon angka parbinotoanta be. Partingkian on dipasahat hami tu hamu amanami. Ia, botima. Ia. Mauliate ma di hamu bidang adat nami na manorangkon, adong do sada sungkun-sungkun sian au sandiri. Mengenai jotjot do hita bege jabu, sai anggiat ma menjadi jabu parpunguan inna. Antar songon dia do panorangina on mengenai jabu parpunguan on? Jabu parpunguan, parhimbo, ya. Nah, parpunguan artina, mauliate. Parpunguan untuk aha do on? Partangiangan do? I ma tong na hurang tingkos dope na hurang pemahamanku, disebuthon do tong disi non, molo melalui martamiang ma umpamana. Sai anggiat ma tutu manang pemberkatan rumah ningku ma jo. Sai anggiat ma jabu on menjadi jabu parpunguan. Berarti na positif do i mauliate. Oh, jadi na positif artina tong parpunguan, boi do tong parpunguan on angka keluarga, ndang i do kan? Boi do tong. Ai adong do sada jabu ndang boi marpungu da. Alana nampuna sajabu i. Artina tong na mangido tu nampuna sajabu i asa ungkap rohana tu angka keluarga na ro. I do i non. Unang siginjang roha. Unang siginjang roha, i do, husi do identik ni non. Ndang i do. Ai adong do sada jabu, ndang i do, ndang hea isapu alana ndang adong tamuna. Bisa jadi seperti itu. Padahal molo didokkon di hata Batak, parbahulbahul na balga ma hamu, paramak na so balunon, partataring na so ra mintop, kan i do? Berarti parpungupunguan, partamue. I do artinya betul-betul do Ias rohana manjalo angka sisolhot molo ro. I do tong, artina tong betul-betul ma. Unang ginjang roham. I do i, ise pe na ro. Terbuka, pintu terbuka. Unang da. Iya. Unang pintu i na didokkon terbuka do pintu nami ninna, mangida halakna, molo hira-hira aha do halakna, itutup jabuna, alai molo hira aha, ibuka jabuna, kan i do kan. Berarti ndang jabu na di parpunguan. Nah, inganan partangiangan boi, ndang i do angka gaya bahasa, estetika bahasa ma i. Bagaimana supaya enak disampaikan. I do dalam etika berbicara, estetika. Iya, asa indah. Angka berbahasa ma hea patorang dalam bahasa aha ate, tingki ni Husein, i bahasa-bahasa aha do i? Arab. Jadi do tulisan Arab na i, i do. Nah, i do. Adong dope? Adong dope? Kira-kira, ayo. Sada, Amang Tua. Iya, iya, iya. Tertarik do au songon topik ni tari sopo. Alana kan molo bagas jabu, jabu ingkon mardinding. Alai di tari sopo on, aha do artina, molo mambaen jabu kan adong do artina, songon topik na salpu kan songon i. Nah, jadi tari sopo na so mardingding. Alai dibaen i disi gabe punguan angka parrapoton na musyawarah. Songon musyawarah i gabe dibagihon tu halak na anggota keluarga, anggota keputusan. Keputusan i dibege angka anggota na adong disi manang daong. Songon i ma, Amang Tua. Jadi artina boasa ndang mardingding. Olo. Nah, jadi songon tong hebat di hita halak Batak ompunta na jolo perlu transparansi kan, i do, transparan. Ya, i do. Keterbukaan, i do kan. Jadi molo mangkatai pe nasida i non, suarana i habegean. Jadi molo na huida dison adalah transparansi, keterbukaan. Ya, i do. Jadi i do hita halak Batak. Terutama hita halak Batak Toba, adanya keterbukaan. I do, terbuka, tetap. Nah, ndang adong na maralingalingan. Apalagi i non, molo mambuat sada keputusan, ndang i do, harus dia melalui forum. Ndang adong na marmihim-mihim. Molo marmihim-mihim artina marbisik-bisik. I do, i do ate. KKN. I do marmihim-mihim. Ate. Jadi molo kan suara torop. I do sabungan ni hata. Molo nunga sude menyepakati, ah, ura. Ndang i do, i do na perlu. Sude menyepakati, ya, i do goarna hata torop. I do hata sabungan. I do kan? Hata torop i do sabungan ni hata. Hata tapaunjung i do hata lalaen kan, i do nuaeng. Molo sahalak, sai holan na mangalo-alo kan hata lalaen do i. Molo sude halak mandokkon A, alai bara sandiri mandokkon B. Holan B terus, padahal sala do na idokkonna i. Hata lalaen do goarna i. Ate. Nah. Adong dope? Iya, apa, ate? Adong dope? Ya, ya, silakan, silakan. Ya, ya. Mauliate ma di narasumber nami. Jadi molo pinatihut nangkaningan taringot tu materi bagas ripe-ripe on, hampir sarupa, identik do bereng dohot jabu nangkaningan. Jabu na marampang na marjual. Cuman perbedaanna molo hubereng di bagas na marampang na marjual on saripe, alai molo di bagas ripe-ripe, keluarga. Terdiri dari beberapa keluarga. Jadi molo songon bagas ripe-ripe on ma, hampir sarupa do jabu parsaktian on. Jala boi diperjualbelikan on. Mauliate ma. Mauliate ate. Nah, terlepas ma jolo hita masalah jual beli, ndang i do. Ai molo na jolo ndang adong jual beli, na jolo ndang adong ate. I do. Artina unsur kebersamaan on, molo jabu parsaktian i molo nunga adong lima sampe tu pitu sundut na mangingani disi, baru pe didokkon i jabu parsaktian. Ya, molo songon on didokkon dope on jabu patane. Sada bapa do be. Molo sada bapa, idokkon ndang jabu parsaktian. Unang sala hita. Molo songon on misalna jabu on. Ndang i do, ndang jabu parsaktian on. Jabu patane do goarna on. Tabedahon da, jabu patane dohot parsaktian. Nah. Molo patane, jabu ni natuatua i. Angka ianakhonna on sada generasi, jabu patane dope i, ate. Nah, molo nunga lima generasi manang pitu generasi lobi, baru ma gabe jabu parsaktian. Jadi, identik do on jabu, i ma nangkiningan jabu riperipe on, gabe jabu parsaktian, suatu saat kemungkinan bisa. Molo nunga sampe lima sampe pitu generasi jadi jabu parsaktian ni angka ianakhonna on. Alai molo dison do, ndang i do, jabu milik bersama dope i on. Alai opat nampunasa, alana opat kamar nangkiningan i kan, jabu i, jabu bona, jabu soding, jabu suhat dohot jabu tampar piring. Opat keluarga sepakat mambaen sada jabu. I do, sada generasi dope. Alai kemungkinan besar haduan, boi on gabe jabu parsaktian ni nasida. Na opat jabu i, na opat rumah tangga i. Nah, i do te. Nah, jadi tabedahon da jabu parsaktian dohot jabu patane. Molo jabu patane sada generasi, dua generasi, nah, jabu patane do goarna i. Alai molo nunga i ginjang lima generasi sampe pitu generasi ginjang, i do na gabe jabu parsaktian. Unang tadokkon jabu ni bapanta atau jabu ni parsaktian. Alai molo gabe jabu parsaktian haduan, bisa jadi, ate. I do te, tabedahon da jabu patane dohot jabu parsaktian da. Ya, mauliate ma. I nama te? Oh ya, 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 mauliate, mauliate. Ya. Mauliate ma narasumber. Ya. Au na patangkason do saotik. Ya. Taringot tu jabu riperipe. Ya. Dohot tu sopo nangkin. Aha do goarna? Sopo tari, tari sopo. Tari sopo. Ya. Molo mambaen sopo, ya, ala sian tongga ni huta do mambaen on. Ya. Na laho tempat pertemuan ni huta. Dison do nasida na marjabu riperipe. Ya. Ndang adong pemilik ni on, tongga ni huta do. Ise ma tongga ni huta muse, turun ma tusi. Pangantusionku. Alai ndang huboto, na hurang tangkas huboto, ba songon masukan ma jo nuaeng tu au, hudokkon, alana sanga dope nijumpa jabu sopo. Dia. Songon dok ni angka natuatua inna, balga tiang ni jabu, balga do tiang ni sopo, memang balga do. Iya, iya, topo ni sopo, ya. Nah, jadi memang betul-betul do tongga ni huta punasa on, ya, na laho mangula siulaon kepentingan ni huta. Iya. Ai na jolo raja huparajaraja do, huta tu huta-huta. Jadi ndang adong isi na gale, ndang adong na hatoban. Iya. Ingin jadi raja semua. Marpungu ma i, diputushon ma i, i sopo on. Tarsongon i ma pandapatku. Ya. Mauliate, ate. Memang hampir sarupa do, tari sopo kan milik bersama. Bagas riperipe pe kan milik bersama. Iya. Cuma molo na didokkon ni amang uda i, tari sopo nangkin adalah milik ni huta i. Iya. Milik ni bersama huta i. Iya. Alai molo bagas riperipe on, musyawarah piga-piga anak ni natuatua on naeng mambaen sada jabu. Aturan ni sada-sada jabu ma nian, molo opat rumah tangga do anakna, opat ma jabuna, ndang i do, alai sepakat ma halak on sada jabu ma hita. Alai tarbalga ma tabaen jabu i. Memang balga do jabu riperipe on sian jabu biasa, ndang i do. Nah, sepakat ma halak on, ise ma di jabu bona, siangkangan ma di jabu bona. Si nomor dua misalna di jabu suhat, si nomor tolu, songon dia ma kesepakatan ni halak i sude, ndang i do, on ma na gabe jabu bagas riperipe goarna, jabu riperipe. Pemilikna, pemilik ni na opat jabu i. Nah, molo na didokkon ni amang uda i nangkiningan i tari sopo, memang dipajongjong i non untuk tempat musyawarah, ndang i do, na keperluan ni huta i. Marrapot, ndang i do. Ba i angka naposo bulung pe songon tu ra modom na jolo, ndang i do. Angka dia na so adong dope partandangan pe ra i son ma ra nuaeng i. I na jolo i tari sopo na te, jabu sopo. Olo. Sanga do irasahon amang uda modom i tari sopo? Hundul. Hundul. Ya, jadi, on ma angka Tarsunggul ma angka na jolo, na joloan i ate. Nah, ia mauliate ma. Adong dope? Sorry. Iya, iya, iya. Baen ma, udah baen. Nangkin nga tabahas songon bagas ripe-ripe. Ripe-ripe, ianakhon ni natuatua i, manang na. Iya. Piga anak. Iya, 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 iya. Nah, husungkun dison, boi do anak manang boru ni natuatua i dohot marripe-ripe dison? Oh. Ima. Mauliate, mauliate, mauliate. Jadi pada umumna ma, amang uda, molo bagas ripe-ripe, ba holan baoa do i, alana molo boru do kan ipahuta do i. Ipahuta. Kan ipahuta do huta na asing. Kan patimbohon parik ni marga na asing do i. I do, jadi molo bagas ripe-ripe on, amang uda, pada umumna na marhahamaranggi do. Da, molo boru ipahuta do i. Ah, da, sai tangkas taboto da, amang uda. Ia, ima ra ate. Ah, molo adong na hurang tangkas annon, boi annon sungkun annon di forum adatta, adong do forumta. Mauliate ma di hita. Tamba ma pangantusionta, marsangap ma Tuhanta, marsangap ma ompunta Raja Silahisabungan, marsangap ma nang hita pomparan ni ompunta Raja Silahisabungan. Horas ma di hita. Horas.